Mam wydzielone Siemensza S65. Telefon jest stary, poturany, ale działa. Włączamy muzyczkę, zobaczymy co się stanie. Po pierwsze robię taki wjazd, że wszyscy robią hałas. Po drugie jak się komuś nie podoba, niech spierdala. Po trzecie to ten track jest po to, by znów zwalał. Po czwarte fake nie żyje, regulamin zabijania. Witam na dzielnicy, ruchu pepka, solo towar. Czem chata bogata, tym rada cię częstować. Kolejna anegdota, J do EP do N chłopak. To zwykłe szare życie, nie bujaj mi w obłokach. Mam kopa jak knockout, daj topa, brak focha. To uliczny rap, nie podoba się wynocha. Rap topik nie na prokach, jeśli chcesz to zajeb w bokach. Strój czwórki total, frajerom pogonię kota. Regulamin zabijania, na tę wojnę jest ochota. Telefon 69, to cały czas gra muzyczka. Beat mocny, styl nośny, rym głośny, chill nocy w czterech podpunktach, podkreślam jaki noś. Wszystkim knebel głoś kordy, jeśli mają